السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah, telanjutang kitabte, syarah kitab Taisiril Azizil Hamid, syarah kitab Tauhid, di mana kitab niki penjelasan dua kitab. Si pertama adalah Kitabut Tauhid, الذي هو حق الله على العبيد, karya Syekh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Kemudian syarahnya yaitu Taisiril Azizil Hamid, karya Syekh Sulaiman ibn Abdullah ibn Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahumullah. Dan yang kita baca niki adalah syarah Taisir dari Syekh Ahmad Al-Hamdan Al-Ghamidi rahimahullahu taala. Namun sebelum telanjutang, jemaah nirahmati Allah, araq sopoq adab sebenarne sering teingin teingetang. Laguq lupaq dang ite, qadarullah wa ma syaa fa'al. Di pengajian te si terakhir, di Kampung Karya, kemudian di Dasan Beru, lupaq dang ite ngingetang adab niki. Dan adab niki penting untuk teinget, yaitu bahwasanya sebagaimana ajinte, ajarne te siq ustad-ustadte, ketika te berdoa, ketika te berzikir, adabte adalah te berdoa selain te ngadu lisan, te ngadu ate. Sebagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "إن الله لا يستجيب دعاء عن قلب لاه غافل." Allah Subhanahu wa taala ndeqne ngabulang dengan si bedoa atene lalai, atene lain-lain peningalne. Niki adalah adab. Ini. Sehingga Ibnu Qayyim Al-Jauziyah rahimahullahu taala nyebutang ite adab-adab, mun tekadu adab niki dalam berdoa, maka sangat kecil kemungkinan tertolak isiq Allah Subhanahu wa taala. Dan beliau menyebutkan yang pertama yaitu berdoa dengan khusyuk. Kemudian apalagi nepas kance waktu-waktu si mustajab. Apalagi tedukung isiq adab-adab, ngandangin kiblat, kemudian dalam keadaan suci, wah wudu, kemudian teawalin dengan memuji-muji Allah, nyebut aran Allah, nyebut sifat Allah, kemudian selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian bersedekah. Maka niki adalah adab-adab si luar biasa. Nah, berkaitan dengan adab niki, yaitu tehusuk dalam zikir, dalam berdoa, ndaq temuni subhanallah, laguq atente ito-ite aningne. Ketika tetaoq adab niki, maka perlu endah teberadab tipaq semetonte siq bezikir atau bedoa. Ketika ite teajar siq para ulama, teberadab kance doante. Karena kenyekan te berdoa atau berzikir niki, kenyekan te ngeraos kance Allah Subhanahu wa taala. Ite ngendeng leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ketika te gitaq semeton te bedoa atau bezikir, endah te beradab. Ndaq teganggu semeton te. Sehingga para ulama te semisal An-Nawawi rahimahullahu taala, kemudian Al-Mardawi rahimahullah dari kalangan ulama Hanabilah, nyebutang ite bahwasanya di antara adab ndaq tesalamin dengan siq kenyeken bedoa atau baca Quran atau bezikir. Apa alasanne? Karena kenyekene sibuk. Kenyekene sibuk kance Allah. Sibuk nyebut Allah, sibuk ngendeng leq Allah, sibuk nginget Allah. Maka ndaq teganggu ye, meskipun itu dengan salam. Maka ini teperhatiang jemaah nirahmati Allah. Tiang ingat dulu, tiang pernah bercerita tentang bagaimana tiang dapat pelajaran berharga berkaitan dengan adab niki dari guru kita, Syekh Abdul Razak ibn Abdul Muhsin Al-Badr, hafizahumullah. Ketika tiang baru sampai le Madinah, laeq ketika salat asar le Masjid Nabawi, pas le sap mudi tiang sebelah kiri Syekh Abdul Razak waktu salat asar. Karena tiang baru sampai le Madinah, maka tiang ingin menyapa Syekh. Karena sebelumnya kan sempat kita kenalan sebelum te anding Madinah. Ingat de pas ne datang laeq, kemudian ite jawab soal. Maka tiang mendekat ke Syekh. Selesai tiang zikir, karena tiang tidak ingin Syekh duluan lalu uleq. Maka tiang deketin Syekh. Syekh kenyah-kenyah bezikir. Karena ite biasa wah deketin dengan Syekh kenyah-kenyah bezikir, hafizahullahu taala. Tiang salam, ndeq ne ngengat-ngengat, hafizahullahu taala. Ndeq nulak ngengat-ngengat. Zikir. Subhanallah. Ndeq ne mungkin ndeq ne kenal ite, karena Syekh luar biasa adabnya bersama penuntut ilmu. Laguq melene ngajar ite adab. Nah, niki pelajaran pertama mauq tiang lengan beliau le Madinah. Ketika baru sampai di Madinah. Pelajaran luar biasa. Teinget sampai mangkin. Selesai beliau berzikir, beruq ye juluan ngumbe kabar, ngumbe kabar de. Teterimaq le Madinah, alhamdulillah, ngumbe kabar-kabar batur-batur Lombok, sebutne sekeq-sekeq. Ini menunjukkan bahwasanya, ya, ndeq ne nontoq ite bukan karena ndeq ne kenal ite, karena melene ngajar ite adab. Ije kenyekan tezikir ne, ndaq ganggu ite. Nah. Maka niki adab jemaah nirahmati Allah, ajarne te siq ulama te. Sebutang tiang beruq Al-Nawawi dalam Azkar, kemudian Al-Mardawi dalam Manzumatul Adab Asy-Syar'iyyah. Bahwasanya sekedar tesalam saja ndaq teganggu batur te siq kenyekene bezikir. Nah, mudah-mudahan teinget niki jemaah nirahmati Allah, karena side si mampu khusyuk dalam berzikir, berdoa, tentu taoq de idap te, perasaq te, kenyekan te khusyuk bezikir, berdoa, tiba-tiba araq metuq doan te. Ndeq uah mubayangang ne. Misalnya ketika de berdoa atau berzikir, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, khalaqtani wa ana abduka." Tiba-tiba araq ngajak ide ngeraos. Kenyekan te nelpon, ini ite mbilin batur te. Ndeq te mele nontoqne. Ini kancan te ngeraos adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeqne bau tepadayang kance sai-sai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka lebih-lebih lagi kita harus menghormati orang yang sedang berzikir. Ya, mudah-mudahan teinget adab niki jemaah nirahmati Allah. Pelajaran te mangkin jemaah nirahmati Allah Macem syirik siq kedue. Siq pertame, ajin te leq Masjid Dasan Beru, bahwasanya macem syirik siq pertame adalah syirik beleq. Dan niki dia hukum asal syirik siq haram, sebagaimana tenukil dari Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala. Siq kedue, macem syirik siq kedue. Qala al-muallif rahimahullah. Syekh Sulaiman ibn Abdullah rahimahullahu ta'ala berkata, "Ats-tsani asy-syirkul asghar." Macem syirik siq kedue adalah syirik kodeq, syirik kecil. Kemudian langsung contoang naite, embeng naite contoh. Apa contoh syirik kodeq? Kayasirir riya, riya siq ringan. Berarti riya endah araq syirik beleq. Nah, mbe riya siq syirik kodeq? Riya siq ringan. Bareh tejelasang isiq Syekh Ahmad Al-Hamdan Al-Ghamidi rahimahullah. Kemudian contoh siq lain, wat tasannu' lil makhluq. Kajuman leq julun manusie, minaq-minaq leq julun manusie. Ndeq ne ngeno carene solat, laguq pas ne araq dengan je bagus carene solat. Kemudian contoh berikutne, wa adamil ikhlas lillahi ta'ala fil ibadah. Ndeq ne ikhlas lillahi ta'ala dalam beribadah. Ndeq ne ikhlas lillahi ta'ala dalam beribadah. Apa maksudne? Bal ya'mal li hazzi nafsihi taratan. Laguq carene ndeq ne ikhlas, kadang-kadang ibadahne niki untuk maslahatne mesaq, awakne, kesehatanne. Wa li talabid dunya taratan, atau ie mete dunie lengan ibadahne. Wa li talabil manzilati wal jah indal khalqi taratan, atau mete kedudukan, mete kehormatan leq tengaq manusie. Falillahi min amalihi nasib, wa li ghairihi minhu nasib. Sehingga bagi-bagine niatne. Sebagian untuk Allah, sebagian untuk makhluk. Ini contoh-contoh siq hukumin siq Syekh Sulaiman rahimahullahu ta'ala sebagai syirik kodeq. Riya siq ringan, kemudian kajuman leq julun dengan dalam beribadah, kemudian ndeq ne ikhlas, niatne macem-macem, kadang niat untuk maslahat pribadi. Bareh tejelasang insyaallah. Kemudian niat untuk mauq dunie. Kemudian niat untuk mauq kehormatan kedudukan. Sehingga ndeqne murni niatne bagin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yatba'u hadzan nau'a asy-syirku billahi fil alfaz. Termasuk dalam jenis syirik kodeq, syirik lafat. Syirik lafat. Apa maksudne? Ite ngucapang sopoq kalimat, leq kalimat niki paduang te ke antara Allah kance makhluk. Pesopoq te Allah kance makhluk. Contone, ibaratne, kal halifi bi ghairillah. Bersumpah atas nama selain Allah. Sementara Nabi sallallahu alaihi wasallam nyuruh ite bersumpah atas nama Allah. "Man kana minkum halifan falyahlif billah." Sai-sai besumpah atas nama Allah, isiqne. Adapun besumpah atas nama selain Allah, atas nama makhluk, niki adalah akidah jahiliyah, pegawean dengan jahiliyah. Girang besumpah ngadu amene papuq baloqne, ngadu Ka'bah, dan seterusne. Wa qauli ma sya Allah wa syi'ta. Demikian juga contoh syirik lafat yang merupakan syirik kodeq adalah temuni ما شاء الله وشئت. Apa artinya? Wah, ini berdasarkan kemeleq Allah bareng kemeleq Dede. Ngumbe ne jarine, ba ngumbe kemeleq Allah bareng Ide wah kah? Nah, ini termasuk syirik lafaz. وما لي إلا الله وأنت. Ndeq naraq sai-sai bagingku kecuali Allah kance Ide. Nah, ini berarti pesopoq te Allah kance makhluk. Sehingga Nabi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Musa alaihi salatu wassalam, ketika ne ngungkapang ndaraq nulungne lain, apa angkat ne muni? Ndeq naraq nulung aku, وما لي إلا أخي. Ndeq naraq nulung aku kecuali semetonku. Artinya leq kalangan makhluk. Ndeq ne muni, ndeq naraq nulung aku kecuali Side ya Allah kance semetonku Harun. Ndeq ne muni ngeno. Laguq, ketika maksudne ndaraq nolong ie kecuali, leq kalangan manusia kecuali Harun, ie muni, ba ndeq naraq bantu kaji ya Allah kecuali Harun. وما لي إلا نفسي وأخي. Ndeq naraq kecuali aku bareng semetonku. وأنا في حسب الله وحسبك. Ba, aku ini ba tergantung Allah, tergantung Ide. ونحوه, dan seterusnya. Nah, mun ndeq naraq Allah kance Ide. Nah, ini lebih baik ne kali-kali wah muni, mun ndeq naraq Ide, maksudne ndeq ndaraq ie leq kalangan makhluk. Mun ndeq ne bantu siq Allah lengan ie, ne niatne, ini masih kena. Ketimbang ne muni mun ndeq naraq Allah kance Ide. وقد يكون ذلك شركا أكبر بحسب حال قائله ومقصده. Dan ucapan-ucapan siq beruq, ibarat-ibarat siq beruq, besumpah atas nama selain Allah, kemudian muni ngumbe-ngumbe kemeleq Allah bareng Ide, atau ndeq naraq nulung aku kecuali Allah kance Ide. Ini ie jari sirik beleq, tergantung niat dan tujuan dengan siq muniangne. Mun ne bersumpah atas nama selain Allah, atas nama makhluk, apa juaq, ngumbe-ngumbe beleqne makhluk niki. Maksudne adalah bahwa makhluk niki bede kedudukan pade kance Allah, bede kemampuan pade kance Allah, ba nike jari sirik beleq. Piran ne jari sirik kodeq? Mun ne bersumpah atas nama makhluk, keyakinanne adalah makhluk niki istimewa. Mbengne keistimewaan siq Allah, keistimewaan khusus. Nah, niki sirik kodeq. هذا حاصل كلام ابن القيم وغيره. Dan ini kesimpulan dari penjelasan Ibn Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah dan ulama-ulama lainnya. Ini ucapan Syekh Sulaiman Ibn Abdullah Ibn Muhammad Ibn Abdul Wahhab rahimahumullahu ta'ala dalam At-Taisir. Tebaca penjelasan Syekh Ibn Sa'ad Al-Ghamidi Al-Hamdan rahimahullahu ta'ala. Beliau mengatakan, والفرق بين الأكبر والأصغر إما أن الأصغر يعتبر كبيرة بمعنى أن من لم يتب منها يعذب في النار. Apa perbedaan antara syirik beleq kance syirik kodeq? Perbedaannya sebagai berikut, kata Syekh rahimahullah. Perbedaan antara syirik beleq kance syirik kodeq. Si pertama, syirik kodeq niki teanggep dosa beleq. Maaf. Syirik kodeq niki teanggep dosa beleq. Pade maraq memaling, bezine, punyah, ngeriba, apa endah. Ini Sirik kodeq. Artine, mun araq dengan gaweq sirik kodeq, kemudian ninggal dunie ndeq neman tobat, make teazab ie leq dalem nerake, laguq ndeqne kekal. Maraq angkun dengan siq mate jauq dose nyemateq, jauq dose punyah. وإما أنه يكون من صغائر الذنوب، بحيث إنه إذا كانت حسناته راجحة على سيئاته غفرت. Atau kemungkinan siq lain, ini pendapat ulama siq lain, bedayang antare sirik beleq kance sirik kodeq. Atau sirik kodeq niki maraq angkun dose-dose siq lain selain sirik, selain sirik beleq, yaitu laun tetimbang isiq side Allah Subhanahu wa Ta'ala kance amal solehne. Jari dose sirik kodeq niki tegabung kance dose-dose siq lain siq ndeqne termasuk sirik beleq. Tetimbang kance pahale-pahalene. Mune menang pahalene lebih berat, make teampunin isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala sirik kodeq niki. Ini. Ape bedene maraq siq beruq? Mune siq beruq je langsung Allah ndeqne ngen ngampuninne. Sokne ninggal dunie jauq sirik kodeq, mendaraq tadah. Ye, langsung teazab isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya saja ndeqne kekal di dalem nerake. Ini dua penjelasan ulama terkait dose kodeq. Jelas nih? Siq pertame ape? Mun araq dengan ninggal dunie jauq sirik kodeq, make ndeqne teampunin siq Allah. Teazab, laguq ndeqne kekal leq dalem nerake. Mune wah tutuq azabne, bersih lengan dose sirik kodeq, make tesugulang lengan nerake, tetemang tipaq sorge. Ini pertame. Kemudian kedue, sirik kodeq niki pade maraq dose-dose selain sirik beleq. Tergantung kehendak Allah. Terus tetimbang leq dalem timbangan amal. Mune kalah isiq pahale, beteampunin isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, langsung tame surga tanpa azab. Ini. Namun Syekh Ahmad di sini, Al-Hamdan Al-Ghamidi, beliau mentarjih, menguatkan pendapat yang kedua. Ini. Bahwa sirik kodeq pade maraq dose-dose siq lain. Dose selain sirik beleq. Tetimbang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini. Sehingga para ulama rahimahumullah dalam menafsirkan surat An-Nisa ayat 48 siq terkenal, "إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء," araq due penafsiranne. Ini. Penafsiran siq pertame, "إن الله لا يغفر أن يشرك به." Allah ndeqne ngampunin dose sirik umum. Sirik beleq ataupun sirik kodeq, ndeqne gen teampunin isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala selame ndeqne tobat leq dunie. "ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء." Selain sirik, teampunin isiq side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq bedene antare sirik beleq kance sirik kodeq leq dalem nerake ape? Sirik beleq minaq dengan kekal, sirik kodeq ndeqne minaq dengan kekal leq nerake. Cumaq pade-pade hukumne ndeqne teampunin isiq Allah. Ini tafsiran siq pertame. Dan penulis menisbatkannya kepada Ibnu Qayyim al-Jauziyah di antaranya. Niki juga, wallahu alam, juga merupakan pendapat gurunya, Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullahu ta'ala. Dan niki juga pendapat yang kuat. Meskipun Syekh Al-Ghamidi nyebut dia sebagai pendapat yang marjuh. Laguq niki juga kuat. Innallaha la yaghfiru an yusyraka bihi. Umum. Sungguhne Allah ndeqne ngampunin syirik. Niki umum. Termasuk endah syirik kodeq. Kemudian tafsir siq kedua, syirik siq temaksud dalam ayat niki adalah syirik beleq. Ma duna dzalika, dosa selain syirik beleq termasuk endah syirik kodeq. Ini. Nah, ya sepantasne tehati-hati jemaah nirahmati Allah. Karena sebagaimana tiang katakan tadi, pendapat siq pertama, pendapat Syekhul Islam, Syekhul Islam beleq kodeq, Ibnu Taimiyah, Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, kuat endah. Meskipun yang populer pendapat yang kedua. Laguq niki bisa jadi juga termasuk tafsirnya, maka wajib tehati-hati. Tebersiang amal te, ibadah te, lengan selapuq macam syirik. Ndaq syirik beleq dang, laguq syirik kodeq endah. Karena ye siq mudaq laloq ite kedarsot leq syirik kodeq niki. Kemudian beliau mengatakan, "Wal ulama'u adkhalu fi syirkil asghar arba'ata anwa'in min a'malil abdi." Para ulama te nyebutang ite dalem masalah syirik kodeq niki empat jenis ibadah. Empat jenis pegawean, empat jenis amalan. Apa? Siq pertama, ar-riya. Siq pertama, riya. Siq kedua, wa iradatul insani bi amalihi dunya. Beribadah meta dunia. Jahan au mansaban au amsala dzalik. Baik itu kehormatan ke, kedudukan ke, atau sejenis itu. Yang penting ia beribadah meta dunia. Niki termasuk syirik kodeq. Siq ketelu, au amilal ibadata min ajli hifdhin nafsi, awil auladi, awil mali, au nahwi dzalika. Atau nggawe ibadah, laguq tujuanne adalah njaga awakne, atau njaga anak-anakne, atau njaga hartane. Ye niatne, petene ibadah. Ateqne terjaga awakne, ateqne terjaga anak-anakne, ateqne terjaga hartane. Apa contohne? Fal insanu qad yatasaddaqu bimablaghin minal mal. Araq dengan nyedekahang kepengne, bersedekah, nyugulang kepeng. Apa niatne? Liyuhfadha ibnuhu, au yuhfadha baituhu, au hakadha. Niatne adalah ateqne aman hartane. Ya, maraq araq sopoq ajaran, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala menampakkan kebohongannya, tejakne dengan besedekah, janjiqne dengan ganti siq lebih lueq. Ke, sedekahang Hondande, jemaq ne genti ide siq Allah Subhanahu wa Ta'ala isiq kijang. Atau sedekahang kijangde, jemaq ne genti siq Allah ngadu Alphard. Maksudnya mobil saq lebih mahal. Nah, ini termasuk yang disebutkan oleh Syekh rahimahullahu taala dari para ulama kita. Atau untuk ne terjaga anakne, balene. Hadza minasy syirki, ini termasuk syirik, nyampur niat. Nyampur niat. Siq keempat, au an yusyrika fil lafzi, atau syirik dalam lafaz, dalam ucapan. Maraq siq ngoneq. Fan nau'ul awwal, macem syirik kodeq siq pertame. من أعمال القلوب. Ini adalah amalan hati. Riaq no. Ini amalan ati. Ndeq tebau ndaitne, ndeq tebau nggitaqne. Ini dengan anggep teriaq, laguq ndeqne riaq. Araq ndah dengan siq lain sebalikne anggep te ikhlas, laguq riaq. Jadi antare ie kance Allah. Nah, ini bahayene. Ini naraq dengan gitaqne. Rahasia antara seseorang dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini sesekatne, tenjagaq atente lengan riaq, megitangin dengan amalte. والرابع من أعمال اللسان. Kemudian si keempat, syirik lafaz niki adalah amalan lidah. Maraq contoh siq ngoneq sebutang tite, ulanginne siq Syekh rahimahullahu taala, "ما شاء الله وشئت", ngumbe-ngumbe mele Allah bareng ide wah ke. "لولا فلان لوقع كذا", mun ndeq naraq ide, ne gen terjadi, ne gen terjadi. Ini. Maksudne adalah, ya, adalah yang berbuat. Ini. هذا شرك لفظي. Ini adalah syirik lafaz. وإن اعتقد بقلبه أن فلانا من الناس يشارك الله في مشيئته، فهذا يكون شركا أكبر. Mune-muni mun, tergantung ngumbe kemele Allah bareng ide wah. Anggepne dengan nine, si kancene ngeraos nine, pade kemeleqne kance Allah, artine pade mandi, pade kekuatan kemeleqne bareng Allah. Allah kan mun ndeqne kemeleq, ndeqne jari. Ngeno endah dengan nine, mun ndeqne ie pe kemeleq, ndeqne jari. Maka niki je syirik beleq. Ndeqne syirik kodeq. Laguq syirik kodeq adalah ketika ne berkeyakinan dengan nine ie bede keistimewaan, kedudukan khusus, meskipun ndeqne pade kance Allah, Allah tetep. Laguq dengan nine endah bede ie keistimewaan. Maka niki syirik kodeq. فهذه أنواع الشرك الأصغر، فمنها أن يرائي الإنسان بعمله. Ini adalah jenis-jenis syirik kodeq. Di antaranya adalah riya. Kemudian beliau menyebutkan tentang rincian hukum riya. Nah, teulangin mangkin jemaah nirahmati Allah. Ateq tejaoq-jaoq lengan riya. Riya niki penjelasan para ulama te sebagaimana ajin te, ie mbatalang amal te. Sehingga mun araq dengan solat riya, kemudian solatne niki wajib, maka solatne batal, harus ne ulangin karena ndeqne sah solat siq becampur kance riya. Mun araq dengan misalne bezekat, zekat wajib, riya, maka ndeq nemen gugur kewajiban, harus ne ulangin zekatne niki. Lebih ngerine malik haji riya. Maka dengan-dengan siq haji niki nekangen hartene, nekangen kepengne, nekangen awakne, nekangen usiene. Apalagi rata-rata ite dengan Indonesia, wah toaq-toaq lalo haji. Mun lalo haji riya, kan ndaraq tadah, piran lagi nulangin ne malik. Kepeng bueq, waktu ndeqne bau ne ulang, tenage bueq. Ini si pertame, jemaah nirahmati Allah. Bahayene riya, batalang amal. Kemudian si kedue, ibadah niki tebagi due siq para ulama te terkait riya. Araq ibadah siq sekeq paket, araq ibadah siq tebagi-bagi, bau tebagi-bagi. Si sekeq paket misalnya solat. Solat ini ya pire-pire rekaatnya sepaket tuh. Teawalin dengan takbiratul ihram, diakhiri dengan salam. Ya wah aran solat. Artine, araq dengan ikhlas, solat magrib, ikhlas rekaat pertama, riaq rekaat kedua, ikhlas rekaat ketelu. Ini berpengaruh dia, tergantung bareh ngumbe carane nutup solatne. Mangkin tejelasang insyaallah. Ini ibadah si sekeq paket. Araq ibadah si tebagi-bagi. Ini. Misalnya dengan besedekah kepeng 1 juta. Kepeng 1 juta niki bagine 10. Niatne tebagiang leq 10 bale. Nah, berarti ini 10 pegoyan. Ndeqne sekeq pegoyan. Mune solat si beruq no je telu rekaat ke, dua rekaat ke, empat rekaat, sekeq pegoyan aranne. Laguq sedekah si 1 juta tebagi 10 niki 100.000, 100.000, maka niki 10 pegoyan aranne. Dateng leq bale pertama, ikhlas. Diterima siq Allah. Bale kedua, ikhlas. Diterima siq Allah Subhanahu wa Taala. Selesai wah. Bale si ketelu, riaq. Nah, niki batal. Ndeqne teterima siq side Allah Subhanahu wa Taala. Laguq si pertama sing kance si kedua no ya aman. Ini. Jelas niki? Nah. Jadi ibadah niki tebagi dua. Araq si sekeq paket. Tehukumin sekeq maraq solat. Kemudian araq ibadah si terpisah-pisah, tebagi-bagi. Puasa Ramadan sekeq atau lueq? Artinya sejelo tehitung sekeq, dua jelo tehitung dua, 30 jelo tehitung 30, atau sekeq ulan tehitung sekeq? Hah? Sekeq jelo tehitung sekeq. Sekeq jelo tehitung sekeq. Ini. Artinya mune batal puasande sejelo, be sejelo de genti, ndeq 30 jelo. Wallahu taala alam. Azan juluq, terus telanjutang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kemudian berikutnya terkait dengan hukum riya. Para ulama tenjelasang terkait dengan salat, dengan si salat riya. Maka niki rinciannya adalah sebagai berikut. Mun araq dengan mulai salat takbiratul ihram, wah seda niatne, maka niki jelas seda salatne. Allahu Akbar, wah lain niatne wah. Tame tipaq salat, jauq riya. Maka ngumbe-ngumbe bagus salatne, ngumbe-ngumbe ikhlasne setelahnya, ndeq naraq gawene. Karena ia mulai salat dengan riya. Ini si pertama. Berarti orang ini dengan niki maraq kata singone, mun gawe salat fardu, inget dia anu, mah batal salatku. Mana putus salat kan, ndak lanjutang, kemudian ulang dengan awal secara ikhlas. Karena kewajibannya ndeq naman gugur. Ini. Kemudian si kedua, mulai dengan ikhlas, kemudian tertutup dengan riya. Maka niki hukumnya pada kanca si beruq. Rakaat pertama ikhlas. Rakaat kedua atau papah nagin salam ne riya, maka niki seda salatne. Karena pada maraq si beruq no, bukaqne ngadu riya, ini jaq tutupne ngadu riya, bebatal salatne. Nah, ulangin ni mun salat fardu. Kemudian si ketelu, dan niki ada khilaf di kalangan para ulama, tawalin ikhlas, leq tengaq-tengaq riya, kemudian terakhiri dengan ikhlas. Jadi tengaq-tengaq engkoq riya no. Awalne ikhlas, tengaq-tengaq riya, laguq sadar ya, leq tengaq-tengaq salatne, akhirne ikhlas ya sampai ne salam. Ada ulama mengatakan rusak, ada yang mengatakan tidak rusak. Dan yang diterjih oleh guru-guru kita seperti Syekh Sulaiman ibn Salimullah Ruhaili, hafizahullahu taala, bahwa taubat niki adalah amal soleh. Maka orang ini sah salatnya. Si riya, apa? Si riya leq tengaq-tengaq no, ikhlas leq awal, kemudian leq tengaq-tengaq riya, kemudian akhirne malik ya ikhlas sampai ne salam. Laguq pahalane ya sesuai dengan amalnya. Ndeqne pada kanca dengan si lengan awal ikhlas sampai akhir. Jelas niki jemaah dirahmati Allah. Ini. Maka si selamet hanya si ketelu, gambaran si ketelu. Si becampur niatne tengaq-tengaq salatne. Kemudian sadar ya, kemudian bilin ne riya niki tulak ke tipaq ikhlas sampai ne salam. Enggaq ini si selamet ne. Adapun si ngawalin salatne dengan riya atau si ngakhirin salatne ngadu riya, ini aja ndeqne selamet tuh. Sia-sia pegaweanne. Maka taonyaq-onyaq jemaah dirahmati Allah. Tesering-sering ngendeng leq Allah Subhanahu wa taala keikhlasan. Ya Allah, kaji ngendeng keikhlasan leq selapuq ucapan kaji, leq selapuq pegawean kaji. Ya tangkat muni. Bedoa. Karena Allah Subhanahu wa taala Maha membolak-balikkan hati. Dan ikhlas niki butuh tengenal Allah, dan caran tengenal Allah ya tengaji. Semakin tengenal Allah Subhanahu wa taala, semakin kuat ikhlas te. Oke, jemaah dirahmati Allah. Kemudian, araq nasihat panjang dari Syekh Ahmad Al-Hamdan Al-Ghamidi rahimahullahu taala niki bagus untuk terenungang bareng-bareng. Qala rahimahullah, فالإنسان لا ينبغي أن يعطي العبد المحتاج الفقير اهتماما. Ite si jari manusie niki ndeqne pantes temete perhatian dengan lain, manusie si lain, ndeqne pantes temperhatiang manusie lain endah. Allahu Akbar. Ndeqne pantes temerhatiang sai leq deketku, sai nggitaq aku, sai merhatiang aku. Ndeqne pantes sama sekali. Kumbeqne? Karena manusie ini pade kance ite, pade-pade butuh, pade-pade ndeq tepade kuase. فالإنسان فقير مثلك. Ite pade statuste fakir, derek leq julun Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndaraq ape-ape. ليس في المخلوقات أحد غني. Ndeq naraq si aran makhluk sugi, setetu-tetu sugi, ndeq naraq. فإن الغنى نسبي. Laguq sugi makhluk niki ape? Relatif bahasa Indonesiane. Sugi kepeng, sugi tanaq, sugi bale, artine lueq balene, lueq tanaqne. Ape endah, lueq anakne. Ya. كل مخلوق من البشر محتاج إلى غيره من المخلوقات. Laguq masalah butuh leq manusie si lain je selapuq. Selapuq manusie ngumbe-ngumbe sugine butuh leq manusie si lain. Dengan si paling sugi leq dunie niki, mun ndeq naraq pembantune, ndeq naraq pegawene, ndeq naraq bawahanne, bene iniq be idup. Kawe ke ie begawean mesaq-mesaq, araq mesinne sede, ie meriri sendiri, iniq ke ie ngeno. Ndeqne sekeq due kejadian ini diberitakan araq dengan melene idup mesaq-mesaq leq tengaq gawe, leq tengaq gawe. Goyo, mate. Ndeqne bau idup. Karena nyelisihin kodrat. Seandainya manusia niki bau idup mesaq-mesaq, niscaya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeqne perlu nyiptayang Siti Hawa alaihissalam bagi Nabi Adam. Nabi Adam niki leq surga. Surga ni ndeq ulaq begawean, ndeq ulaq lelah. Ape melen dateng mesaq. Laguq karena manusia niki memang teciptayang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala butuh batur kance, Allah nyiptayang Hawa alaihissalam. Ini kodrat. Maka selama manusia niki jari manusia, ndeq naraq istilah sugi, tetu-tetu sugi. Masih butuh dengan lain. Ape gawen kepeng? Membayar dengan, ngupaq dengan. ليس فيه مستغن كبر الإنسان أو صغر. Ndeq naraq manusia tetu-tetu mandiri, ndeqne butuh leq dengan lain. Ne toaq ke, ne bajang ke, ne kodeq ke, ape lagi. فإن الإنسان لا يخدمه ولا يعينه ولا يحرسه ولا يجلب له المال ولا يهيئ له الطعام إلا أناس مثله. Tah, gitaq manusia ke? Ngumbe, manusia ngumbe-ngumbe sugine. Sai jari pembantune, sai nulungne, sai njagaqne, sai ngembengne harte, sai nyiepang makanan, kan manusia masih. Pade-pade manusiane, berarti ie butuh leq manusia si lain. فهو فقير إليهم, maka dengan si teparanang sugi harte ini, pada hakikatne ie derek, derek ngumbe, butuh leq manusia si lain. والإنسان قد يكون فقيرا إلى صغار الناس. Bahkan manusia si sugi ini sai tipaqne butuh dengan-dengan si lebih rendah kedudukan sosialne lengan ie. Buruh, pegawe, ini kan secara sosial leq bawaqne, ie tipaqne butuh. Ya, ampoq ie dengan atas bade kedudukan. Si jari pejabat ngumbe-ngumbe tinggi kedudukan, butuh supir, butuh tukang masak, butuh tukang kebun. butuh pengawal. Kan secara sosial ino jauh leq bawaqne, laguq ternyata butuh. Nah, lalo aning bandara, ulaq meta supirne. Nah, mangan, ulaq meta tukang masakne. Kan berarti ya butuh. Ini. Fal insan yanbaghi an yakuna ladaihi iman. Maka ite jari manusia butuh ite iman tenyadu leq Allah Subhanahu wa Ta'ala mesaq. Wasti'la an ayyura'iya ahadan minan khalqillah. Kemudian tebede rasa tinggi, ndeq tebutuh perhatian manusia. Ya engkoq tecuek, ya engkoq te merasa tinggi, jemaah nirahmati Allah. Apa? Ite pade ini. Te beribadah ino Allah tepete perhatianne, Allah tepete balasanne. Ini aja sai ini. Ite pade-pade. De puji aku, de perhatian aku, ndaraq gawene. Tengumbe? Ya, tecara, kata Syekh rahimahullahu taala. Setiap manusia butuh sikap niki, iman tipaq Allah. Kemudian tinggi. Tinggi merasa ndeqne butuh leq sai-sai dalam masalah ibadah. Karena mesaq Allah si sugi bede pahala. Ini. Karena itu Allah Ta'ala berfirman, "Wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut." Terserah diri te leq Allah si ndeqne gen mate. Fallah ghani, Allah Maha Kaya, wa kullun nas fuqara, manusia diriq fakir miskin. Fala tu'alliq qalbaka bil faqir. Ndaq tegantung harepante leq manusia si diriq, si ndeqne bede ape-ape. Bal 'alliq qalbaka bil ghani. Sebalikne, tegantung harepante, tetoloq harepante, teberharep leq Allah si Maha Kaya. Farriya yakunu min qalbin marid. Si aran riya eno mbe lenganne sugul? Ate si sakit. Ndeqne sehat aten dengan si riya ini. Fihi dha'fun wa naqsun. Ate dengan si riya ini ya kurang, kurang iman, lemah, lemah iman. Fayambaghi lil insan an yatadzakkar 'azamatallah. Perlu teinget ngumbe keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ghinahu 'an khalqihi wa qudratihi wa ihatatihi bi kulli syai'. Teinget ngumbe sugi Allah, ndeqne butuh leq sai-sai, ngumbe kekuasaan Allah, ngumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala meliputi segala sesuatu. Wa annal kaun kulluhu biyadihi. Alam ini tanpa terkecuali, lengan aras si paling atas sampai makhluk si paling bawaq, selapuqne Allah ngaturne. Wa annan nas innama hum asbab. Adapun manusia ini sekedar sebab. Pinaqne jadi sebab siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian beliau mengatakan, mengulangi kisah Nabi Ibrahim, sesebut tale desen beruq, ketika tesutang tipaq api si bele siq Raja Namrud, datang Jibril. Dia mengatakan, "Alaka hajah?" Ya, apa butuhangde, wahai Nabi Ibrahim? Mun ite je langsung ite rere, datang wah pertolonganku, tulung aku. Laguq Nabi Ibrahim, apa jawabannya? "Amma ilaika fala." Mun butuh leq ide aja, wahai Jibril, bendeq ku butuh leq ide. Allah tipaq ku butuh. Jibril, Namrud, api, selapuqne ini Allah ngaturne. Maka, fal muslim la yanbaghi an yu'til makhluqa ihtimaman. Ndeqne pantes jamaq tengembeng perhatian tipaq makhluk. Leq solatte, leq puasante, leq sedekahte, leq baca Al-Qur'ante, leq zikirte. Zikir ite khusyuk, anu. Pinaq-pinaq te diriq te khusyuk, padahal ite mete perhatian manusia, ndeqne pantes jamaq. Fawajjih qalbaka ilal Khaliq. Allah tipaq atente seharusne, ai jarrid qalbaka min jami'il bashar. Bersiang atente lengan nginget manusia ketika te beribadah. Lau annan nasa 'allaqu qulubahum bihadhihi surah la'asyu fi tuma'ninatin wa ridha. Seandene tao ite meraktekang ibadah maraq niki, Allah dang ingette ketika te beribadah, ndeq teinget sai-sai, tenang idupte, rede ite ape-ape pendaitte. Mele ide tenang idup, mele ide ape-ape dedait leq dunie ni, rede ide, lapang dade ide. Ikhlas lillahi ta'ala dalam selapuq ibadahde. Ndaq sekali de mete perhatian makhluk, apalagi balasan lengan makhluk. Arafu annal kauna kullahu la yahdus fihi syai'un illa biqadarillah. Karena dengan si maraq niki prinsipne, taoqne, selapuq ape siq terjadi leq dunie niki, ya, berdasarkan kehendak Allah, takdir Allah, ketetapan Allah. Fala ya'isyu khaifan, ndeqne takut. Ndeqne takut. Berite mangkin, bahwasanya negarante secara khusus niki akan mengalami musim panas si panjang, ndeqne gen turun-turun ujan. Kurang-kurang imante kan takut ite. Akhirnya apa terjadi? Nah, kriminal. Dengan si ndeqne beriman, ndeqne nyadu no, lupaqne Allah, itu ite jawatne. Rabuq dengan palingne, Honda dengan palingne, jualne. Karena anggapne ini masa sulit. Adapun dengan si prinsip selapuq perkara terjadi di dunia ini berdasarkan kehendak Allah, maka berdoa leq Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah nahan ujan, Ie endah nurunang ujan. Dan sebaliknya. Bah Allah ngatur, dan Allah merintah ite ibadah. Dan araq syariat ngendeng ujan. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan segala sesuatu di dunia niki araq sebabne. Bemusibah leq dunia niki sebabne araq, di antarane adalah pogoyan dosante ite. Maka te taubat leq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ateqne ilang sebab niki. Embengne ite nikmat. Tenang idup. Ene tetep panasne sabar ya, reda ya. Lapang dade. Li'anna ma kana lan yughayyar. Karena apa si terjadi ndeqne gen mungkin berubah. Ini. Kemudian, jemaah nirahmati Allah, lanjut, ada yang kesediq. Contoh syirik kodeq si lain. An yaqulal insan, "Atasaddaqu liyahdus kada." Ku besedekah ateqne ngene, ngene, ngene. Ini khata, ini salah. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeqne butuh leq ite, ndeqne butuh sedekah te. Kan teperekengan leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq angkun te leq batur te. Ite mengharapkan ada namanya dalam fikih namanya hadiyatul jaza. Ite ngembeng dengan hadiah, ateq nembeng ite hadiah. Niki ada dibahas oleh para ulama kita. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam di antara orang yang paling memperhatikan akhlak niki. Mun araq ngembeng ie hadiah, balesne. Semisalne atau yang lebih baik. Ya, carante berumalah kance manusie. Bagus ite leq manusie, ateqne bagus leq ite. Mudaq ite ngembeng nyinggaq kepeng, ateq jemaqne mudaq nyembeng ite kepeng. Nyadeq kepeng, apa, nyinggaq kepeng. Embeng te jangan, ateqne embeng ite jangan. Nah, seterusne. Allah ndeqne ie carante berumalah, bermuamalah, ndeq. Allah ndeqne butuh leq ite. Allah ndeqne butuh leq pogoyante. Dengan si kafir no be embengne dunie siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, apalagi ide. Ndeqne perlu de niatang dunie dalam ibadahde. Kecuali Allah ngizinang ide. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngizinang ide. Contohnya apa? Telu perkara sesebutne siq Nabi sallallahu alaihi wasallam, telu perkara tejamin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salasatun dhaminun 'ala Allah. Telu dengan tejamin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. In 'asya, 'asya bi khair, wa kufiya rizquhu wa hammuhu. Mune tetep idup, apa mauqne? Idup dalam kebaikan, tejamin rezekine, ndeqne gen susah. Telu dengan niki. Si pertame, sai? Si ngumbe? Hah? Salatun fi isri salah. Dengan sing gawe salat setelah salat. Ma lam yalghu fihi, selama ndeqne gawe si sia-sia. Nah, ini kesempatan ite nih. Beruq salat magrib ite. Di? Terus tokol ide. Kajian. Kan ini pokoknya bagus. Nengke salat isya ite, berarti nengke wah teluleq salat isya ne, uleq ide jauq jaminan rezeki dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaminan terlindung dengan kesusahan. Uleq, no, jauq rezeki dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaminan. Mun de mate, adkhalahul jannah, masuk surga. Jaminan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dengan si berjihad fi sabilillah. Dengan si berjihad fi sabilillah. Ini terjamin si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mune tetap hidup, apa? Dia diberikan harta rampasan perang, kenikmatan. Kemudian mune ninggal dunia, berlangsung tama surga. Ini. Kemudian yang berikutnya dengan si lekaq tipaq masjid. Dengan si lekaq tipaq masjid. Ini. Maka ide si nunggu waktu salat berikutne, no, ateq de mauq ini jamin rezeki, bendaq be de gawe si sia-sia. Ini. Nunggu ide waktu salat. Laguq ngeranteq dengan. Noh, getaq ne dengan ini salat kajuman jemaq. Ih, laeq de ngaji dengan ini kan ngeno carane salat. Ini ngeranteq dengan. Urung ide mauq. Karena syaratne ndaq ne gawe pokokne si sia-sia, apalagi si dosa. Nah, mune ini aja kanggo teniatang ne, laguq niat nomor sekian. Ndaq jari niat nomor sekeq. Niat nomor sekeq no pahala dengan Allah surga. Laguq ndeq ngumbe-ngumbe de niatang rezeki. Ketika de nunggu waktu salat, ketika de lekaq tipaq masjid. Nah. Ini. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeqne butuh leq ibadah te, ndeqne butuh leq sedekah te. Perkara dunia no gin nurutang. Mun de beribadah tipaq Allah, ikhlas tipaq Allah, pasti ne gin mbeng ide dunia, kawah tetepang ide siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, yup leq dunia ini, berarti mbeng ide sangu. Ini. Maka niki perlu teingat, jemaah nirahmati Allah, adab te ketika te bermuamalah kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaq tepadayang kance manusia. Apalagi dengan si benazar. Anggapne mun ndeqne benazar, ndeq de gin mauq. Ya Allah, lelah ku sakit. Mun ku sehat, ku gin ngundang dengan mangan, atau ku gin lalo umroh, atau ku gin nyekolahang ini, tipaq ini. Ini perlu. Berarti ini kurang adab kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mudah-mudahan niki tepahamin jemaah nirahmati Allah, sehingga ibadah te jauq lengan kotoran-kotoran si bau nyedaq ye atau si bau ngurangin pahalane. Karena ite ini, ite butuh apa? Pahala laun, sekodeq-kodeqne butuh ite laun. Ya petante. Sampe seninaq te, anak te, sengite endah. Berari te mbilin semeton te, seninaq te, anak te, dengan toaq te. Karena takut ite petain ite hak te, berkurang pahalan te. Ite berharap dengan-dengan si bede kewajiban leq ite no araq kewajiban ndeqman bayar leq ite. Ino harepan te, sampe ngeno harepan te, ndeq tepeduli sai no. Sebagaimana kata Ibnu Mas'ud, "Fala ansaba bainahum," kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq naraq istilah nasab dengan toaq, anak, semeton, seninaq, semamaq leq jelo kiamat, ndeq araq istilah. Maka ite butuh amal soleh si sempurne pahalene. Dan Allah dengan rahmatne ngembeng ite pahala minimal 10 kali lipat lengan ape si gaweq te. Minimal. Perlu tekumpulang sebanyak-banyakne. Jagaq ndaq sampene sede. Wah kumpulang te lueq-lueq, sedaq te isiq sirik, sedaq te isiq riaq, sedaq te isiq kemeleq dunie. Mengerikan. Dan sebalikne, ketika terajin gaweq kebagusan, ye gin meta ite laun. Sebagaimana tersebut dalam sopoq riwayat, araq dengan ketika si lain no jaq beq berari mbilin dengan si kenalne, ine jaq araq kenalne. Kenalku dengan ino. Ya Allah, dengan ine laeq embengne kuaiq kadung kuduq. Selametangne, ya Allah, embengne sapaat. Gara-gara laeq leq dunie ngembengne aiq kadune uduq, ingetne sampe akhirat. Ngeno, ngeno isiqne. Ndaqne inget, nah, dengan ine bede otang laeq, dengan ine ngeranteq aku laeq, dengan ine mitnah aku laeq. Ndaq inone inget leq ite. Nah, inget kebagusan te. Sehingge mauq ite syafaat dengan-dengan si soleh, dengan-dengan si beriman, terutama Nabi ite sallallahu alaihi wasallam. Ini jemaah rahmati Allah, mudah-mudahan bermanfaat ape si tekaji malem niki. Jelo Rebu pekan pertama bulan, bulan ape berarti? Oktober, tanggal pire? Coba kita yang teh. Jelo Rebu. Hah? Nggih, Oktober, pekan pertama, Rebu. Ateq teinget jadwal te. Ya? Tanggal 5. Nah, insya Allah jadwal te si bengan itu awal bulan, mune bulan Oktober gin dateng, berarti tanggal 5 Oktober. Inget panitia. Tanggal 4, tanggal 4 Oktober, jelo Rebu, kelem Kemis. Tene toq te pertama ngaji. Sehingga tiang harapkan, ya, panitia araq komunikasi kance Kampung Karya, Sasan Beru, Pungkang, ngono. Karena selama niki tiang si ngubungin ie pade Kampung Karya, tengaji leq Kampung Remaja, Dasan Beru, tengaji leq Kampung Remaja, Pungkang endah tengaji leq Kampung Remaja, ngono. Sehingga mun araq jadwal si lain, bau siq te ngomunikasiangne. Jelap ite ngambil sikap ini. Araq komunikasi. Ndaq ite dang mite, ape, minaq jadwal, laguq si lain endah naoq sehingge masing-masing masjid ndaqne betabrakan. Karena mene te bagus kan. Ini, ndeqne lain nidap te. Saling bendung ngisi amaranang ite. Ini. Kemudian berarti kelem Kemis tene, tanggal 4 Oktober. Kemudian kelem Jumat, Kampung Karya. Demikian seterusnya. Insya Allah Ta'ala. Mudah-mudahan te pade tetep sehat, kemudian mauq kesempatan lanjutang pengajian te. Wallahu ta'ala alam. Araq ke pertanyaan kire-kire? Nggih. Ya. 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 Nggih. Ya. Jadi, tetu jemaah rahmat. Pertama, ndaq telupaq ngendeng leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi te leq zaman niki sangat butuh leq penjagaan Allah Subhanahu wa Ta'ala leq ape-apene. Kan wah sebut te leq subuh niki, sahabat leq, ya, ngandelang lueqne. Ngono. Laguq ujine siq Allah Subhanahu wa Ta'ala sepeninggal Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampe-sampe nyebuk-nyebuk cara solat. Nah, ite, ya, tetep te ngendeng leq Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam solat, leq waktu-waktu mustajab antara azan dan qomat, leq penghujung hari Jumat, atau leq jelo Jumat secara umum, ketika te puase, atau piran-piranne te ngendeng leq Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama te ngendeng hidayah, kemantepan, seterusne. Sebenarne doa pagi dan petang niki terutinang, ya, sudah jadi senjata, sudah jadi tameng te, pelindung te, ndeqman doa dalam solat te. Ini, doa duduk antara dua sujud, doa sebelum salam, ya, temanfaatang. Jemaah rahmati Allah. Kemudian si kedua, ketika te ngendeng, apa tanda-tanda Allah nerima doante. Ingat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala ngembeng ite, pengendeng te dengan salah satu dari tiga cara. Pertama, embengne ite persis maraq pengendeng te. Nah, maraq pertanyaan Bapak beruq, yang ngendeng anakne soleh, anakne nuntut ilmu. Daitne anakne niki, masya Allah, soleh persis maraq kemeleqne. Ini berarti Allah ngabulangne. Si kedua, Allah ndeq nembeng leq dunie. Laguq laun leq akhirat koq nembengne, simpenne. Bisa jadi. Terus, anakne niki ngumbe jari ujianne. Mun tetep sabar, ya jari penghapus dosane. Terus, penambah tinggi derajatne. Maka harusne sabar-sabar ndidik anakne, ndoayang anakne sebanyak-banyakne. Mun ndeqne daitne jemaq, ba jemaq seketika ne wah ninggal dunie, sangne daitne. Yang jelas doane niki, mun ndeqne mauq leq dunie, leq akhirat koqne mauq. Ini. Sering sebut te, leq kajian-kajian te, ketika te nyebut masalah ini, laeq salaf te, mun ndeqne dait ape siq endengne, ya toqne geger lalo. Ya engkoqne geger, bedoe yang endeng, terus ndeqne dait. Ya engkoqne geger, kumbeqne berarti laun leq akhirat koq nembengne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu lebih bagus. Terus si ketelu, ndeqne embengne maraq pengendengne, ndeqne simpen leq akhirat, laguq hindarangne ie lengan musibah siq sebanding kance pengendengne. Hindarinne mungkin lengan bid'ah, hindarinne lengan syirik, lengan musibah, dan seterusne. Ini. Tapi Allah pasti, pasti ngabulang doante ini. Wallahu ta'ala a'lam. Nih. Araq malik atau cukup? Cukup perlu ini. Kesempatan niki jemaah rahmati Allah. Mudah-mudahan laun maraq jadwal sesebutang te ide beruq, telanjutang malik kitab niki. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.